Nyei maengc za'gengh baengh orn, biaux ndutv kouv naanc duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih hiuv. Haa^le^lu^yaa, bun baaux. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv, bun mbuo baaux nzunc nor jiez gorn baaux nzunc, Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex. Ninh hingh yie daiv nyei cuotv neuv, longc buoz nzaaux nzauh yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Baaux haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie. Maiv gunv yie benx domh zuiz-mienh, ninh heuc yie yiem mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn ih zanc nor. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, biaux ndutv kouv naanc duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie. Weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh. Haa^le^lu^yaa, yietc zungv baaux mbuo nyei oc. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Aamen. Haa^le^lu^yaa oc. Ziouv Yesu hingh jiex. Mbuo maaih camv dauh nyei m'jangc dorn, dongh sieqv dorn nyei, ninh mbuo wuic ninh mbuo duqv baaux nyei nzung oc, za'gengh maaih eix leiz longx haic oc. Mv diuh nzung gorngv taux, bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu yiem Matv^taai Ging-Sou ninh mbuox taux sai-gorx mbuo oc, caux yietc zungv ninh mbuo fin-saeng naaic nyei oc, dongh haaix lingc, dongh wuov hlo jiex nyei lingc, dongh haaix diuc ninh gorngv bun mbuo hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc eix hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, fih hnangv nyei hnamv mbuo nyei doic, hnamv mbuo ganh oc. Mv diuh nzung za'gengh longx haic bun mbuo maaih dongh diuc hnyouv nyei juangc jienv baaux Tin-Hungh nyei domh lingc. maiv zuqc doqc Ging-Sou, lingh wuonh ziouc haih hoqc, hnamv Ziouv caux hnamv mienh, yaac aengx hnamv Ging-Sou. Tin-Hungh nyei gomv lingc bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv nzengc eix, nzengc cong-mengh nzengc qaqv. Tin-Hungh bun nyei lingc bun mbuo hnamv mienh hnangv. Bun mbuo baaux nzung nor, siang nyei nzung nor. Mbuo juangc jienv yiem, ganh oix zuqc hnamv laanh, baengh orn caux kouv fai, ganh jienv mbuo yangh mingh. Tin-Hungh nyei gomv lingc bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv nzengc eix, nzengc cong-mengh nzengc qaqv. Tin-Hungh bun nyei lingc bun mbuo hnamv mienh hnangv, hnamv ganh wuov nor. Se gorngv laanh hnamv laanh, Ziouv zoux bun zuangx mienh haih zieqv duqv gorngv mbuox benx Ziouv nyei sai-gorx. Tin-Hungh nyei domh lingc bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv nzengc eix, nzengc cong-mengh nzengc qaqv. Tin-Hungh bun nyei lingc bun mbuo hnamv mienh hnangv, hnamv ganh wuov nor. Yaac zuqc doqc Ging-Sou, yaac zuqc doqc Ging-Sou, lingh wuonh ziouc haih hlo, lingh wuonh ziouc haih hlo. Hnamv Ziouv caux hnamv mienh, yaac aengx hnamv Ging-Sou. Tin-Hungh nyei domh lingc bun mbuo hnamv Tin-Hungh aac, bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv nzengc eix, nzengc cong-mengh nzengc qaqv. Tin-Hungh bun nyei lingc bun mbuo hnamv mienh hnangv, hnamv ganh wuov nor. Aamen oc. Tin-Hungh nyei domh lingc bun mbuo zueiz njiec duqv norm ziangh hoc mbuo tov fongc horc guanh oc. Paul, can you help us pray for offering, please? Mbuo daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih, yie mbuo a'hneiv haic duqv gapv jienv doic naaiv jiu-baang buoqc zaangc meih, ceng meih, bun yie mbuo nqoi hnyouv fu-sux meih, longc yie mbuo nyei zingh nyeic, ih zanc yaac bun yie mbuo liepc jienv longc yie mbuo nyei zinh nyaanh fu-sux meih, taaih meih, Ziouv, bun yie mbuo dauh dauh haih zieqv duqv gorngv dongh yie mbuo fungx nzuonx nyei se ei Ziouv paaiv daaih liuz, bun yie mbuo yaac haih gapv jienv doic, gapv jienv qaqv, gapv jienv yie mbuo zinh nyaanh mingh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, buangv nzengc naaiv lungh ndiev. Yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haaix zanc yie mangc taux cing-nzengc nyei Ziouv, haaix zanc yie mangc hnamv haic nyei Yesu, yie ganh nyei nyungc-nyungc maiv jaax-zinh, maiv baengh hnangv Ziouv. Haaix zanc yie maaih njien-youh yiem yie nyei hnyouv, haaix zanc yie maaih bieqc taux Ziouv nyei zien hnamv, yie ganh nyei nyungc-nyungc maiv jaax-zinh, maiv baengh hnangv Ziouv. Yie oix ceng meih, yie oix ceng meih, yie ziangh weic Giduc, ziangh weic buoqc zaangc Ziouv. Yie oix ceng meih, yie oix ceng meih, yie ziangh weic Giduc, ziangh weic buoqc zaangc Ziouv. Haaix zanc yie mangc taux cing-nzengc nyei Ziouv, haaix zanc yie mangc, haaix zanc yie mangc hnamv haic nyei Yesu, yie ganh nyei nyungc-nyungc maiv jaax-zinh, maiv baengh hnangv Ziouv. Haaix zanc yie maaih njien-youh yiem yie nyei hnyouv, haaix zanc yie bieqc taux, maiv baengh hnangv Ziouv. Yie oix ceng meih, yie oix ceng meih, yie ziangh weic Giduc, ziangh weic buoqc zaangc Ziouv. Yie oix ceng meih, yie oix ceng meih, yie ziangh weic Giduc, ziangh weic buoqc zaangc Ziouv. Ziangh weic Giduc, ziangh weic buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv oc. Bun mbuo yietc zungv jiez sin baaux kaax laaix diuc zoux mbuo nyanc singx hnaangx nyei nzung oc. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sin. Yie ganh nyei maengc hnoi-hnoi dangh sieqv zaangc juangc, gan jienv meih yie nyei Ziouv. Bun yie nyei longc yiem zien-zien daaih, kungx Ziouv yiem Ziouv. Mbuo juangc jienv baaux, bun yie maiv haih la'kuqv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naaiv daaih, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnamv daaih, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. Aamen. Yietc zungv zueih yietc duqv oc. Aengx baengh orn ndorm oc. Nduov, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo ih ndorm se taux dongh wuov daauh norm leiz-baaix oc. Aengx taux mbuo nyanc singx hnaangx, jangx taux Ziouv Yesu liepc mv donx hnaangx oc. Liuz nduov, yie oix doqc ndaangc, yie oix doqc deix Ging-Sou liuz aeqv, mbuo nyanc singx hnaangx. Doqc Ging-Sou se yiem wuov Ko^lin^to, da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 mingh taux 26. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, hnangv ninh hoc-dauh gorngv hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Weic naaiv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih, yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. 26, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Naaiv se nduov, mbuo nyanc donx hnaangx naaiv se mbuo weic Ziouv Yesu guangc ninh nyei maengc daic mingh. Ninh aengx panh nangh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv, mbuo buatc ninh oix zuqc guangc ninh nyei maengc. Ninh norm orqv sin wuov, ninh se benx taux mbuo naaic benx 100% nyei orqv sin. Ninh leih mbuo mingh. Hnangv nor nduov, ninh nyei lingh wuonh faaux tin-dorngh mv baac ninh nyei, mbuo hiuv duqv, ninh, mbuo buatc ninh nyei sei biopv jienv aengx nangh daaih liemh sei mingh lorqc. Mv baac nduov, mbuo bun cing ninh daic mi'aqv. Hnangv joux waac naaiv se mbuo oix zuqc nyanc mv donx hnaangx jangx taux ninh laengz nyei ngaengc waac, nyanc taux ninh aengx da'nqaang daaih. Hnangv nor naaic nduov mbuo nyanc singx hnaangx naaiv, mv donx hnaangx naaiv mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh ndaangc. Mangc gaax mbuo puix duqv nyanc nyei fai? Mbuo zaah liuz mbuo cingx daaih haih zipv Ziouv Yesu nyei nduov sin, Yesu nyei nziaamv. Hnangv nor nduov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh ndaangc, bun mbuo nduov hnangv nor liuz nduov gorngv mbuo zoux se baamz jienv zuiz nor, mbuo yaac mv puix nyanc. Weic zuqc gorngv mbuo baamz jienv zuiz nor, bun cing mbuo yaac mv muangx fai mbuo yaac mv hiuv. Gorngv mbuo nyanc liuz nor yaac baamz Ziouv Yesu nyei sin, mbuo oix zuqc dingc zuiz hnangv nor. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv longx haic. Ziouv daic zuoqc yie mbuo nzuonx. Weic naaiv za'gengh nduov wuov, Ziouv nyei hnyouv gengh nduqc naaiv ndaauv. Meih yaac yiem wuov tin-dorngh siev jienv meih nyei njang-laangc njiec daaih siouc kouv weic yie mbuo. Hnangv nor meih yaac aengx liepc mv deix hnaangx daaih bun yie mbuo jangx taux meih siouc nyei kouv naanc. Yie mbuo yaac duqv yiem wuov zuiz cuotv daaih weic meih, taux meih juangc maengc ziangh. Hnangv nor yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Yesu bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv, bun yie mbuo nyanc singx hnaangx nyei eix leiz, bun yie mbuo haih dauh dauh mienh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux oc Zaangc Diex. Gorngv yie mbuo mv zeiz caux Ziouv Yesu juangc sin, juangc maengc nor, yie mbuo mv haih maaih leiz nyanc Ziouv nyei mv deix hnaangx. Hnangv nor yie mbuo hiuv duqv Ziouv yiem zuoqc yie mbuo yiem wuov zuiz cuotv daaih, yie mbuo cingx daaih haih duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, yie mbuo cingx daaih haih nyanc mv deix hnaangx weic Ziouv Yesu zuoqc yie mbuo mv deix hnaangx naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov Ziouv Yesu yaac caux yie mbuo dongh yiem ih ndorm bun yie mbuo nyanc mv deix hnaangx. Laengz zingh Tin-Hungh. Zanc hnoi daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo cuotv daaih oc. Wuov, jiex liuc leiz wuov deix jiez sin oc. Fih hnangv nyei norm zaanv yaac Yesu nyei nziaamv, mbuo lomh nzoih juangc nyei hopv. Mbuo baaux, jiex daaih mbuo baaux diuh hnamv haic oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Hnangv nor mbuo siou jienv wuov zaanv mingh mbuo, wuov, ih hnoi gorngv taux ih hnoi nyei Ging-Sou. Ih hnoi Ging-Sou se mbuo mangc naaic mbuo mengh baeqc oc, maiv ndaauv. Mbuo biei yiemc Ging-Sou. Hnangv daaih mv lauh oc, mbuo buatc haiz maaih dauh fin-saeng gorngv, nangh mbin naaic, wuov ceix ndaix jien naaic, ndaix faaux gu'nguaaic mingh, wuov maaih deix ninh mbuo oix haiz wuov oix ndaix lauh nor, ninh mbuo huing camv nzuonx nyei. Maaih deix wuov ndaix faaux mingh hnangv aengx ndaix njiec aqv. Ih hnoi norm nziex ndaix faaux mingh aengx ndaix njiec. Nor mbuo nzauv maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo, njang maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo. Yesu longc jienv haic oc. Mv joux waac naaiv, mbuo se jiu-baang. Jiu-baang se oix zuqc hnangv nzauv, oix zuqc hnangv dang. Gorngv jiu-baang mv hnangv nzauv, hnangv haaix nor haih bun mienh haih nyanc duqv mbuo nyei lai-hnaangx? Mbuo mingh zouv yietc caeng lai daaih mbuo mv an nzauv, mbuo nyanc gaax kuv nyei fai? Hnangv a'hnoi mbuo huaav nor ba'laqc nzaaih deix oc. A'hnoi huaav mbuo nyanc ba'laqc nzaaih deix. Ba'laqc nzaaih yaac mienh gorngv, Uv, nzaaih haic. Hnangv nor horpc nor, mienh gorngv kuv haic. Mv donx lai naaiv nzauv horpc. Hnangv nor naaic mbuo Yesu mienh naaic se nzauv, nzauv. Nzauv naaic norm eix leiz naaic bun mbuo hungh hec gau bieqc hnyouv nyei. Hungh hec gau bieqc hnyouv. Caux njang naaic yaac hungh hec. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo zoux baeng naaic, yie mbuo mingh hoic mienh nyei maengc, mienh yaac hoic mbuo maengc naaic, yie mbuo yaac oix zuqc yangh hmuangx nyei jauv. Yangh hmuangx maiv maaih maiv hmuangx nyei wuov, mingh ndaangc wuov dauh mingh mingh nor, ninh nanv dienx tong ziux nzuonx nqa'haav nqaang njapc dangh. Mbuo buatc, o, ninh taux naaic mi'aqv nor, mbuo hiuv duqv daaih mbu'ziex dauh oix zuqc hungx jienv, hungx jienv gan jienv mi'aqv. Hnangv nor naaic se njang. Nor mbuo haih mangc duqv buatc jauv. Gorngv mbuo mv maaih, gorngv mbuo mingh ndaangc wuov dauh yaac mv zoux njang nor, nqa'haav deix naaic daaih yietc zungv maiv maengh nyei, lorz mv buatc jauv mingh nyei. Hnangv nor, hnangv nor se daaih Yesu ninh se gorngv, Meih mbuo se nzauv caux njang beiv taux. Hnangv nor Yesu gorngv beiv taux, meih mbuo se beiv nzauv caux njang. Hnangv nor naaic wuov, mbuo jiu-baang se hnangv nor nyei. Gorngv mbuo jiu-baang naaic mv maaih nyungc zeiv, mienh haih buatc njang nyei fai? Gorngv mbuo jiu-baang mv maaih nyungc zeiv, mbuo haih gorngv waac daaih kuv muangx nyei bun mienh muangx fai? Maiv haih. Weic zuqc mienh oix muangx Yesu mienh gorngv waac. Mienh oix mangc gaax Yesu mienh norm mbuox naaic lengc haic, lengc haic Yesu mienh. Janx-Meigaa nyei dorn, mv baac Yesu mienh, zinh ndaangc yie gorngv naaic Janx-Meigaa nyei dorn nyei mbuox, Yesu mienh. Hnangv nor naaic wuov, Yesu mienh naaic wuov oix zuqc maaih nyungc zeiv gorngv waac naaic wuov, mbuo daaih zuiz-mienh, mbuo daaih zuiz-mienh mv baac mbuo oix zuqc gorngv waac daaih tiuv mbuo nyei loz-maengc nyei waac, zeiz nyei fai? Mbuo nyei loz-maengc naaic mbuo guaih gorngv waac-zaanc waac-cou, mbuo naaiv guaih gorngv waac mv benx muangx, naaic wuov benx wuov mv zeiz nyuoqc, mv zeiz nzauv, mv zeiz nzauv, yaac mv zeiz jorm hnyouv nyei mienh nyei. Sienx Tin-Hungh daaih mv jorm hnyouv nyei. Sienx Tin-Hungh daaih se gorngv deix waac naaic daaih mienh mangc mv buatc aqv, mienh zieqv mv duqv Yesu aqv. Hnangv nor, meih nyei njang naaic, meih mv hinc njang naaic, meih mv hinc hnamv naaic, oix jangx wuov nzung wuov, mbuo longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, wuov mienh buatc mbuo zoux ninh nyei sai-gorx, Yesu buatc, Yesu gorngv mienh zieqv duqv mbuo benx ninh nyei sai-gorx aqv. Hnangv nor naaic wuov njang se za'gengh oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv cingx haih hinc cuotv njang. Njang naaic yiem naaic hnamv cuotv daaih. Gorngv hnamv, gorngv mbuo gorngv hnamv mv baac mbuo nzorng, ninh naaic daaih guaih gorngv hnangv oc, mv zien hnangv nor. Hnangv nor mbuo doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou mbuo gauh bieqc hnyouv. Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor noic duqv aengx nzaaih, aengx maaih, aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. 14 yiemc. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. 15. Yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zorqv tongv nqopv jienv dang daaih don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. 16. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex ni. Hnangv nor, wuov nzauv caux njang se kuv sic. Gorngv meih mv maaih kuv sic, meih mienh mv haih buatc mbuo nyei tin-dorngh Diex. Maaih jiu-baang nyei, mv baac wuov hmuangx haic, maiv njang, mienh mv hiuv, mienh zieqv mv duqv. Mienh haiz fienx nyei, ov, naaic fungx haiz nzaeng jaax hnangv niaa, gorngv waac-huv hnangv niaa nor, mienh haiz hnangv nor. Aeqv, liuz za'naaic wuov mv haih longx nyei nyungc zeiv taux mv sienx nyei mienh aqv. Hnangv nor ninh mbuo ziouc mv buatc taux aqv. Hnangv nor nyei, Yesu cingx gorngv taux meih mbuo se nzauv caux njang. Naaiv se Yesu ganh gorngv nyei waac, mv zeiz haaix dauh gorngv aqv. Yesu ninh faaux mbong mingh zunh doz, ninh gorngv camv nyei longx nyei waac, nyungc zeiv longx nyei gorngv jienv mingh. Mbuo ninh gorngv jienv mingh taux naaiv nor, ninh gorngv meih mbuo hnangv nor, meih mbuo se wuov nzauv caux njang. Hnangv nor naaic mbuo longx haic, Tin-Hungh lengc jeiv ginv, lengc jeiv ginv mbuo jiu-baang cuotv daaih, yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, Yesu heuc mbuo benx nzauv caux njang. Naaiv se benx longx haic. Njang, mbuo gorngv njang naaic mbuo zinh ndaangc fu'jueiv naaic mbuo, yie mbuo zinh ndaangc fu'jueiv naaic mingh liangx-liuh jorm, bueix wuov ndeic-liuh japv mbiauh la'haaix ziangh hoc wuov, gaengh ka'ndau cuotv mingh naaic 15 16 nor, hlaax wuov 15 16 nor, hlaax njang gau, hleix yaac njang, mangc faaux guaax lungh naaic gengh buatc wuov njang gau. Hnangv nor, njang naaic hnangv nor nyungc. Mbuo naaic benx yietc norm dang don jienv gu'nguaaic, mbong-ningv, haaix dauh yaac buatc nyei nyuoqc. Hnangv nor Yesu gorngv, da'faanh mbuo zorqv dang an hlang nyei dorngx nor, an dang mbuo biauv nor, yie mbuo, mbuo zorqv mbuo nyei dang don an dang nyei baaih wuov. Hnangv nor naaic ziux njang yietc biauv mienh. Mbuo zoux gong nyei gu'nyuoz biauv naaic mbuo buatc nzengc aqv. Mv baac meih naaic guaih zorqv dang diemv zuqc daaih, zorqv mingh zorqv meih nyei tongv nqopv jienv don jienv biauv cuotv-ndiev nor, maaih haaix dauh haih buatc? Maiv maeqc maiv hmuangx nyei oc. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo. Hnangv nor mbuo mangc gaax da'yietv norm hoc-dauh. Da'yietv norm hoc-dauh mbuo mangc buatc yiem wuov Ko^lo^si Ging-Sou da'luoqc zaang wuov. Wuov gu'nguaaic 13 oc, Matv^tai 13 naaiv ninh gorngv, meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Baamh mienh mbu'ndongx se oix zuqc gorngv waac, da'nyeic kang oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor. Ni, hnangv nor. Hnangv nor naaic nduov wuov mbuo nzauv se hnangv nor nyei. Nzauv naaic gorngv waac se maaih mueix. Mv maaih mueix nor mienh mv oix muangx. Nzauv naaic mv maaih mueix nor zouv lai daaih mienh yaac mv oix nyanc. Hnangv nor, Maaih mueiz nyei waac naaic se gorngv waac dorh leiz nyei waac, dorh leiz nyei waac, gorngv waac zien nyei, mv kuanv maaih cou, mv gorngv-baeqc. Gorngv liuz, caux mienh gorngv liuz, dinh hnoi mienh yaac haiz za'gengh hnangv nor cuotv daaih. Zien waac nyuoqc. Gorngv mbuo gorngv mv zien, gorngv mbuo zoux nzauv mv baac gorngv waac mv zien nor, liuz mbuo caux mienh gorngv waac mbuo oix hnangv nor hnangv nor, mbuox mienh hnangv nor hnangv nor, dinh hnoi mbuo liemh mv ei, liemh mv zoux mbuo mv ei mbuo gorngv wuov. Hnangv nor naaic mienh mv sienx aqv, benx mbuo gorngv-baeqc mi'aqv hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo ndau wuov, njaaux mbuo bun mbuo ndau wuov zoux nzauv nyei jauv. Nzauv se zuqc gorngv waac kuv muangx, kuv muangx. Hnangv nor se daaih ndau wuov maaih mueiz, maaih mueiz mienh yaac oix muangx nyei nyungc wuov. Ndau wuov da'faam ninh gorngv, meih mbuo yaac maiv horpc zuqc kuanv tien, gorngv waac-zaanc fai waac-cou fai haaix nyungc pa'li pa'laaix nyei waac. Horpc zuqc gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh gauh longx ni. Hnangv nor, naaiv se ndau wuov benx longx nyei, longx nyei nyungc zeiv wuov. Yesu se gorngv heuc meih mbuo se nzauv. Hnangv nor naaic jiu-baang mienh naaic benx Yesu nyei jiu-baang. Mienh gorngv Seattle, Seattle mienh, Seattle jiu-baang, Yesu nyei jiu-baang, Yesu liepc jiu-baang yiem Seattle. Hnangv nor naaic Seattle jiu-baang oix zuqc maaih nyungc zeiv. Seattle jiu-baang mv dungx gorngv-baeqc, mv dungx gorngv-baeqc nduov mv sienx nyei mienh, yaac mv dungx ndau wuov caux ga'nyiec nyei mienh maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc nzaeng nyei jauv, la'nyauv nyei jauv wuov. Mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh faix nyei, zatv mbuo ganh njiec, nyiemc mbuo ganh zoux faix daaih bun mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor, naaiv se ndau wuov Ging-Sou njaaux mbuo, meih mbuo se njang. Mv nzunc hnoi njiec mingh da'nyeic norm hoc-dauh oc. Meih mbuo jiu-baang se zoux njang. Ninh gorngv meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Ziux lungh ndiev mienh, njang naaic cingx daaih ziux duqv lungh ndiev mienh buatc. Mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo jiu-baang naaiv maaih nyungc zeiv longx naaiv, jiu-baang Yesu mienh maaih nyungc zeiv longx naaiv, ninh mbuo cuotv wuov guoqv tengx mienh ndortv naanc fai zoux haaix nyungc naaic norm mengh dauh naaic, jangx taux naaic, yie jangx taux fin-saeng Kaalaa^we. Zinh ndaangc ninh yiem ndau wuov Mungv Tengh, dongh wuov kaeqv ciang, ndau Za'linh nyei youz mbuo mingh biopv wuov, naaic yie naaic norm laangz naaic, mba'hnoi mingh mangc ninh butv baengc yiem hungh morc wuov naaic taux ninh, ninh yie naaic, yie naaic nduov cuotv seix daaih. Fin-saeng Kaalaa^we mbuo yie naaic zinh ndaangc yie mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung yie mbuo haiz ninh mbuo mengh dauh aqv, haiz Yesu mienh nyei mengh dauh aqv. Maaih mienh ndau wuov hngaqv zuqc, nzuqc hngaqv zuqc fai buoz la'haaix jiepv maeqv la'haaix mienh wuov, ninh mbuo mingh fioux deix mienh naaic orqc, ninh mbuo mingh zorc dorh ndie mingh an. Ninh mbuo sing taux yie mbuo laangz mingh gorngv, O, Yesu mienh maaih ndie henv haic, tengx butv baengc mienh. Mbuo yaac haiz ndau wuov Guei Cing Ong, ndau wuov cengx nyei ong-taaix, ninh cuotv dienx taaih, cuotv dienx taaih daaih gorngv zingh ginx, mbuo haiz nyei fai? Zinh ndaangc naaic yie mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung yie se faix nyei fu'jueiv, yie mbuo haiz ninh cuotv dienx taaih oc, ceng Tin-Hungh. Hnangv nor wuov mbuo buatc waac hnangv nor, mbuo buatc wuov ziux njang hnangv nor. Ih jangx zuqc yie mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung biaux jiex Hueic Guangh, Janx-Taiv deic-bung yie mbuo zuangx Faan Ziu daaih mingh maaic bun ndau wuov Saan Cing, ndau wuov cengx nyei domh nauz. Maaic bun Saan Cing nor, Saan Cing naaic ninh zoux saeng-eix, ninh cuotv wuov, cuotv mingh sau ganh norm dorngx mi'aqv. Ndau wuov mv gaengh nzuonx taux biauv, hmuangx deix ninh cai nzuonx. Yie mbuo mingh caux Guei Cing Ong yie wuov nziaauc gaengh ka'ndau butv jienv douz wuov nziaauc, ninh yaac mv lorz dorngx bun mbuo bueix orqc. Za'gengh ninh gorngv naaic gaax oix longc deix nyaanh fai? Zorqv deix nyaanh daaih bun jienv mbuo, mbuo ziouc i caux dauh fun ziouc mingh sau hotel daaih bueix jienv. Tiv dangh haiz ngaengv gaengh jorqc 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 deix, korv gaengh daaih Saan Cing taux wuov mingh, Duqv butv nyaanh janx oc. Duqv butv nyaanh janx oc. Ninh zorqv nyaanh bun nyei, heuc mbuo mv dungx bun. Ninh gorngv doix mbuo, mbuo mv njiec aqv. Wuov biauv fu'jueiv camv dauh haic. Liuz wuov, mv haih bun yie mbuo dingh nyei, ninh yaac mv duqv yiem biauv caux yie mbuo gorngv waac nor. Wuov tov zuiz aqv. Ninh heuc mbuo mv duqv butv nyaanh janx oc. Ninh maaiz hotel bun yie mbuo bueix. Ni hnangv nor naaic, yie gorngv taux njang se hnangv nor nyei. Wuov zuqc hnoi yiem jienv mbuo nyei maaih aqv. Mbuo gorngv, O, Yesu mienh gengh longx haic. Yesu mienh, mbuo ndongc naaiv waaic nyei mienh, ninh mbuo guai maaiz hotel bun mbuo bueix hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo haiz oc, haiz se hnangv nor nyei, longx nyei waac se hnangv nor nyei. Hnangv nor cingx daaih Yesu cingx gorngv taux ninh mbuo ziux lungh ndiev mienh oc. Ziux lungh ndiev mienh naaic benx longx haic. Mv gunv ih zanc meih mbuo hiuv nyei fai? Mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv nyei jiu-baang naaiv gorngv mbuo maaih nyungc zeiv longx nor, Janx-Laauv, Janx-Wietc^naam, Janx-Kaeqv, Janx-Taiv, ninh mbuo yaac haiz nyei nyei. Gorngv mbuo yiem naaiv nduov wuov maaih la'nyauv nyei sic, ninh mbuo yiem wuov yaac haiz nyei nyei. Ih jaax hnoi naaic meih zanc yiem naaiv nzaeng baac jaax hnangv dangh taux wuov mi'aqv. Mbuo heuc mingh, mienh daaih hiuv nzengc mi'aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic nduov wuov oix zuqc hinc njang, oix zuqc maaih nduov wuov horpc fim dongh eix nyei hinc njang. Mbuo cingx daaih hinc duqv njang, njang naaiv dongh camv nyei, mv zeiz nduqc dauh ganh haih zoux cuotv njang. Oix zuqc dongh hnyouv nyei, horpc fim nyei nyungc wuov. Hnangv nor ninh duqv njang ziux lungh ndiev mienh aqv. Hnangv nor. Da'faam ninh gorngv, yaac maiv maaih mienh diemv ziec dang daaih zorqv tongv nqopv jienv dang daaih dongh dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh ni. Hnangv nor naaiv dongh wuov 15 yiemc wuov. Hnangv nor naaic maiv maaih haaix dauh gorngv sienx Tin-Hungh daaih zorqv tongv nqopv jienv, sienx Tin-Hungh daaih benx njang mi'aqv, sienx Tin-Hungh daaih se aengx kuh youz biauv hnangv, mv daaih zoux leiz-baaix, mv oix bun maengc Tin-Hungh longc. Hnangv nor nyei, naaic nduov wuov zorqv tongv nqopv jienv. Liemh mienh liemh hiuv mbuo sienx Yesu, zeiz nyei fai? M'dauh lov naaic mbuo duqv ninh sienx Yesu, mv sienx meih gorngv waac haiz doqc gorx daic aqv. Fungx haiz gorngv yietc joux i joux hnangv haiz nauc mienh aqv. Naaic mienh haih hiuv nyei fai? Hnangv nor nyei, nduov wuov mbuo benx njang oix zuqc nduov wuov mv dungx hnangv nor zorqv tongv nqopv jienv. Tongv nqopv jienv mienh mv buatc njang, mienh kungx haiz waaic nyei sic cuotv hnangv. Hnangv nor. Da'faam naaiv hoc dauh ninh siepv nyei. Da'faam norm hoc dauh mbuo gorngv, jiu-baang oix zuqc zoux kuv nyungc zeiv. Jiu-baang oix zuqc maaih kuv nyungc zeiv. Gorngv jiu-baang maiv kuv nyungc zeiv nor, daaih mv haih benx jiu-baang. Benx nduov wuov zuiz nyei jiu-baang nyei hnangv, mv zeiz Tin-Hungh nyei jiu-baang aqv. Ninh gorngv meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex ni. Hnangv nor, naaiv se dang se ziux lungh ndiev mienh. Gorngv ninh mbuo buatc kuv, zoux mbuo nyei kuv sic nor, ninh mbuo ziouc daaih taaih mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Duqv ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh. Duqv mienh daaih buangv leiz-baaix dorngh. Hnangv nor benx njang. Njang se hnangv nor, nyungc zeiv longx se benx njang hnangv nor. Zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Gaa^laa^tie 6 zaang 9 yiemc. Hnangv nor naaic, wuov mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Tin-Hungh heuc mbuo benx njang. Mbuo mv deix naaic benx kuv sic nyei, mbuo mv dungx namx hnyouv. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo juangc jienv bu-sux mienh camv nyei naaiv, maaih deix ziangh hoc mbuo maiv haih simv doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo haih gorngv zuqc zuiz mienh, mv deix naaiv mbuo guangc zuiz. Guangc zuiz mbuo aengx zoux jienv kuv sic mingh. Hnangv nor, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv oix mbuo gorngv meih nzorng yie nzorng meih, meih nouz yie nouz meih naaic, mv haih cuotv njang nyei. Naaic mbuo ganh oix lorz tongv daaih nqopv jienv njang, mv oix bun njang cuotv aqv, bun zuiz longc mbuo, bun zuiz, bun ziangh hoc zuiz longc, bun ziangh hoc mbuo ganh longc. Mbuo yaac mv oix bun Tin-Hungh longc mbuo hnangv nor. Naaiv se wuov Yesu njaaux mbuo benx nzauv benx njang nyei gong se hnangv nor, bun mbuo wuov haih duqv tin-dorngh, duqv mienh taaih, duqv wuov, bun wuov Tin-Hungh, bun mienh daaih taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex hnangv nor. Da'feix kang, oix mangc gaax wuov zorqv tongv nqopv jienv nyei mienh, mangc gaax nzauh mueiz zaamv nyei mienh naaic hnangv haaix nor. Zorqv tongv nqopv jienv nyei mienh caux nzauh mueiz zaamv. Hoc dauh gorngv, maiv maaih nyungc zeiv, maiv maaih nyungc zeiv se siev maiv duqv ziangh hoc bun Tin-Hungh longc mbuo. Siev maiv duqv ziangh hoc. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Mv baac wuov deix mienh yietc zungv kungx gorngv tuix zingh waac. Da'yietv dauh gorngv, Yie maaiz nzong ndeic, oix zuqc mingh. mangc dangh. Meih nzuonx mingh mbuox meih nyei ziouv, yie maiv duqv mingh mv baac laengz zingh mbenc sung longx aqv ni. Naaic ninh haih maaih longx nyei nyungc zeiv nyei fai? Oc, maaiz hnyouv mangc gaax. Ninh hnangv nor maaih buo dauh mienh. Maaih dauh mienh wuov maaiz ndeic, maaih dauh mienh maaiz ngongh, maaih dauh mienh ziouc jangx kuv longc jienv auv. Ninh mbuo maiv laengz bun ziangh hoc Tin-Hungh longc. Mbuo dorh daaih funx mangc aqv, sienx Yesu mienh zorqv tong nqopv jienv. Sienx Yesu mienh daaih yaac wuov, Yesu heuc mbuo benx nzauv mv baac nzauv, nzauv mueiz tuix zaamv. Maaih ziangh hoc mbuo jorm hnyouv nyei lorqc, mv baac mbuo za'naaic tuix bouc nyei, mbuo mv oix bun maengc Tin-Hungh longc aqv, oix bun mbuo ganh longc hnangv. Da'yietv dauh ninh hnangv nor gorngv, da'yietv dauh ninh gorngv, ninh, wuov, da'yietv dauh ninh gorngv, yie maaiz nzong ndeic mv baac oix zuqc mingh mangc, oix zuqc mingh mangc dangh. Meih hnangv nor, meih hnangv haaix nor maaiz ndeic mingh mangc dangh laaih, wuov, taux ziangh hoc meih oix zuqc bun meih nyei maengc Tin-Hungh aqv, meih maaiz ndeic naaic meih mangc ndaangc mingh meih cingx maaiz oc. Mv zeiz meih maaiz duqv daaih mienh heuc meih mingh, meih cingx daaih gorngv meih aengx mangc dangh meih nyei ndeic naaic, maiv hnyouv eix leiz jaiv sin nyei aqv. Oix mv bun maengc Tin-Hungh longc se dongh nyungc mienh nyei aqv. Hnangv nor. Da'nyeic dauh ninh gorngv, aengx maaih dauh gorngv, yie maaiz duqv biaa doix ngongh, oix zuqc mingh seix mangc gaax. Ni, hnangv nor naaic meih biaa doix ngongh naaic meih zungv maaiz duqv daaih meih, wuov meih zungv seix mangc liuz meih cingx daaih maaiz oc. Meih mv zeiz gorngv zungv mienh mbuox meih cingx daaih gorngv mingh seix meih nyei ngongh. Naaic mv zeiz mbuo ganh longc mbuo ganh ziangh hoc jienv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, njaaux mbuo, wuov, oix zuqc bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc. Hnangv nor ninh daaih fih hnangv nyei gorngv hnangv da'yietv dauh nor, heuc wuov dauh mienh, heuc wuov dauh bou nzuonx mingh wuov, duqv mingh mbuox ninh mingh teix jaax yinh naaic, mingh norm domh yinh naaic, wuov ninh gorngv mbenc sung longx aqv. Aengx maaih dauh gorngv, yie ziangh hoc longc jienv auv, maiv haih mingh aqv. Yie mv baac haiz deix waac nor, yiem mbuo Meigaa deic-bung gorngv maaih deix mienh dorng jienv jaa mv gaengh haih mingh leiz-baaix naaic. Loz-hnoi naaic wuov I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo dorng jienv jaa nor, ninh mbuo mv haih mingh zoux baeng mborqv jaax, yaac maaih gengh maaih nyei. Mv baac mbuo ih jaax hnoi naaic mbuo sienx Tin-Hungh naaic, sienx Yesu naaic, mbuo mv maaih deix leiz nyei. Mbuo dorng jienv jaa naaic mbuo ziouc se gauh maaih qaqv. Mbuo duqv i dauh daaih mbienx jienv, mbuo maaih i dauh, i dauh gapv daaih benx yietc dauh aqv. Mbuo ziouc se gauh maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor naaic nduov ninh maiv aqv, nduov ninh kuv longc jienv auv ninh mv haih mingh aqv. Mbuo buatc yie jangx taux naaic, yie jangx taux maaih dauh Janx-Meigaa wuov zanc ninh dorh ndau nyingv njiec nyei die sienx Tin-Hungh wuov, ninh mbuo heuc อาจารย์เจริญ. Ninh gorngv zingh ginx waac mbuo maaih deix haiz nyei mv bei, yietc liuz mv haih la'kuqv. Ninh gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh. Ninh nyei auv naaic sienx Tin-Hungh. Daaih nor ninh mbuo zoux doic, zoux doic, zoux doic nor ninh gan jienv ninh auv mingh leiz-baaix dorngh. Mingh taux nor wuov deix baaux nzung, ninh yaac baaux nzung mv baac ninh mv hiuv duqv wuov deix gorngv haaix nyungc ga'naaiv nzung nor, caux jienv deix baaux. Za'gau ninh mbuo laanh maaih hnyouv oix longc laanh aqv. Za'gau ninh mbuo zoux cing-jaa. Zoux cing-jaa daaih nor ninh wuov Saturday wuov muonz ninh mbuo zoux cing-jaa, wuov hnoi zoux cing-jaa. Ninh zoux cing-jaa naaic, ninh daaih hnamv jienv njang ndorm nor, ninh dorh jienv ninh auv naaic mingh shopping fai mingh mangc movie fai, ninh hnyouv naaic plan hnangv nor. Mv baac ninh yaac mv caux ninh auv gorngv, ninh auv oix zoux haaix nyungc ninh auv yaac mv mbuox ninh. Zoux liuz cing-jaa nor, da'nyeic ndorm nor jiez sin daaih nor ziouc zuqv lui-houx aqv. Ninh auv yaac zuqv lui-houx aqv. Ninh yaac zuqv lui-houx aqv. Zuqv ziangx lui-houx daaih nor ninh mbuox ninh auv, mbuo mingh mangc movie. Ninh auv mv dau. Dangh nor, hnamv hnamv gaax, m'sieqv dorn naaic gauh oix haaix nyungc nor. Hnamv hnamv ninh gorngv, yie mbuo mingh shopping ตลาด. Ninh auv yaac mv dau. Ninh gorngv mingh church nor, ninh auv yaac, zuqc hnoi ninh ziouc caux jienv ninh auv mingh church nor, yiem naaic daaih aqv, nduov Tin-Hungh goiv ninh hnyouv. Goiv ninh hnyouv daaih nduov, ninh ziouc i gox naaic ziouc laengz fungx maengc bun Tin-Hungh longc, mingh nduov Janx-Taiv deic-bung zoux missionary yiem ndiev จังหวัดขอนแก่น wuov ndiev. nitv deix ndie wiang janx bungx wuov. Hnangv nor wuov ninh zoux taux ninh guei seix dongh nyic hnoi mbuo mingh norm za'gemh wuov, wuov ninh daic, yie mbuo mingh mangc ninh biopv naaic. Hnangv nor wuov benx longx haic zoux ziux njang, ninh nyei auv naaic ziux njang, ninh mv suei. Ninh maiv suei ninh nyei nqox, ninh nyei nqox naaic benx Saadaan. Ninh mv muangx ninh nyei nqox. Ninh nqox oix mauv nyei, hnamv nyei naaic mv doix ninh, ninh mv muangx, ninh muangx Tin-Hungh. Dongh naaiv njang, mbuo diemv zieqc dang daaih ziux bun lungh ndiev mienh buatc, aengx ziux bun yietc biauv mienh buatc. Naaiv se benx longx haic nyei njang nyei aqv. Hnangv nor naaic wuov, Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo, zorqv tongv nqopv jienv caux nza'mueiz tuix zaamv nyei mienh, oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv. Naaiv se benx mun haic Yesu mv joux waac naaiv. Meih sienx Tin-Hungh daaih, meih zoux hnyouv ga'naaiv nduov wuov maiv taaih Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mbuox mienh caaiv. Yesu mienh mv benx. Yesu mienh maiv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv dungx muangx oc. Gorngv yie mv sienx nor, yie daaih hnangv nor dau aqv. Hnangv nor, naaiv se bun mbuo oix zuqc hiuv taux mbuo naaic Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih benx jiu-baang. Mbuo nyei nzauh-mueiz naaic haih zaamv nyei, mv baac mbuo laanh oix zuqc hnangv jangx wuov baaux nzung, nzung gorngv nor, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh nor, mbuo nyei nzauh-mueiz aengx haih maaih mueiz daaih, bun mbuo laanh aengx ceix laanh faaux daaih, bun mbuo aengx haih maaih qaqv daaih. Yie buatc longx haic mbuo maaih qaqv gapv doic naaiv, gapv doic mingh wuov mingh naaiv naaiv. Mv gunv camv deix zoqc deix maaih zuiz dauh naaic mbuo duqv jiu tong doic, naaic benx longx haic nyei qangx nyei, longx haic nyei qangx bun mbuo gorngv waac. Gorngv mbuo laanh caux laanh jiu tong, Ging-Sou gorngv, gorngv mbuo laanh caux laanh jiu tong naaic maaih haaix nyungc zuiz naaic mbuo guangc duqv nyei nyuoqc. Hnangv nor mbuo haih an duqv njiec nyei. Laanh hnamv laanh, mienh yaac zieqv duqv mbuo se benx Yesu nyei sai-gorx hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, njaaux mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh mbuo benx njang ziux lungh ndiev mienh. Hnangv nor mbuo aengx maaih nzutv nor nyei waac. Nzutv nor, mbuo daaih aengx mangc wuov 16 yiemc wuov ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, meih mbuo, ninh mbuo duqv buatc meih mbuo nyei, meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Naaiv se mbuo nyei maengc, mbuo fungx maengc bun Tin-Hungh, se oix zuqc hnangv nor zoux kuv sic. Da'nyeic ninh gorngv, weic naaiv laanh oix zuqc tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih hnangv ih zanc meih mbuo zoux nor. Naaiv yie yietc liuz yie oix longc mv yiemc Ging-Sou, wuov nzutv nor nyei waac bun mbuo mv dungx la'kuqv. Baulo ninh oix njaaux taux wuov Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, mbuo zuqc wuov laanh tengx laanh zungx qaqv, zungx mbuo nyei hnyouv qaqv, bun mbuo haih maaih hnyouv qaqv henv faaux daaih, mv zuqc bun Saadaan longc mbuo zanc-zanc wuov dorngc Tin-Hungh, bun mbuo wuov haih maaih qaqv henv daaih nzang daaih fingx jiez daaih, horpc fim dongh eix nyei. Mv deix jauv naaiv mbuo oix zuqc longc, za'gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv bun Tin-Hungh, mbuo cingx daaih zoux duqv. Gorngv mbuo siemv duqv mbuo nyei ziangh hoc nor, daaih benx wuov deix buo dauh mienh aqv, mv bun ziangh hoc Tin-Hungh longc. Liuz za'naaic wuov Tin-Hungh mun hnyouv. Tin-Hungh gorngv mv deix mienh naaiv, ninh mbuo, ninh cingv ndaangc deix mienh naaiv yietc liuz mv duqv seix ninh nyei mueiz. Hnangv nor naaic wuov duqv longx nyei waac, waac-dau, duqv waaic nyei waac-dau mi'aqv, mv haih duqv longx nyei. Tin-Hungh mv ceix fuqv aqv. Hnangv nor, nor naaic mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh longc mbuo, mv zeiz weic mbuo ganh douh mbuo ganh duqv longx duqv camv yiem naaiv baamh gen. Mv zeiz hnangv nor nyungc wuov, laanh ceix laanh naaiv se benx longx haic nyei za'eix wuov. Hnangv nor, yie gorngv nzengc naaiv nor, yie oix laengz zingh meih mbuo jiu-baang doic dongh hnyouv horpc fim nyei. Haaix dauh maaih ndortv naanc wuov, buatc meih mbuo dongh hnyouv zorqv gong cuotv daaih mingh tengx. Nyei hnoi mbuo tengx wuov saeng-siouc nyei sin-sei zoux leiz-baaix wuov, mbuo yaac nduov duqv juangc jienv mingh tengx ninh mbuo liuc leiz, bun ninh mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei njang. Hnangv nor nduov, nqa'haav hnoi yie mbuo i hmuangv aengx caux jienv ninh mbuo buo hmuangv mingh biopv, mingh buov sei wuov, nduov norm dorngx naaic, Daaih dongh mbuo yietc gau mbuo mienh mingh mbuo a'loh-loh jauv wuov, jangv gau norm za'gengh naaic yie mbuo mingh gau daaih huing dorngc gau kaav dangh zaih mi'aqv oc, lorz mv buatc bieqc. Norm, ga'norm dorngx ninh mbuo an ga'norm ที่อยู่ mingh daaih qaqv mingh huing ga'norm dorngx oc. Za'gengh naaiv se